Mai tung suka. Oh, khi mari sinai. O ma, nwng ano ses khaisuka. O ma, ang nono tam ses khaikha ba? O mai bwtwi no le nwng bahai khibka ba? O mai bwtwi no jono khopsa nwng kha hwnkhe no sapung mai chaya tongmani bwle. Nwng pura ano gorib khaisuka. Pa, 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 pa. Pa, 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 o mai bwtwi khima bai le bigra chai thaliya ta. Tamsa chips wngkha nwng bo? Mwtwngwi no gwnang khaimaya wngo. Kisa misa rang khatina hwnkhe no tam chips rok hinbaio. Pharichani dam bwswk phai nwng sai de man? Bwrwi khe aje chari tong. Haiphano nini omo belai laikha. Nogo khe chana nwngna aswk uanaya. Nini oro khai ma mai pherokno si khimani hin tongo. Nwng chadi iko nini mai pher chai tongdi. Ahari, mo bujok khaino tini kha. Mo kom de. Ahari, kom na thokmo. Mon si khib tongna khaile, mo baino tini salsa thang mangala khamda a. Thai nokha tang rirok sijak tong samo. Ano jole khe jole khe rirok sijakna nango. Nangkha khe ano bui maya pho. Nono bunani ulo khe buthani hospital o twlangna nangwi teibo khoros bai khele ani athani se rang kwrwi somoio bithi rok dam khai bwswk nang nwng sai de man ha. Ma. Nono ang abono saya de aswk gamsa ta su de hinwi yang bo twi kutung bai mang suo. Nwng sapanok pairi phaiya hwnkha twi kutung bai ma sukha ta o rini moila rok bwthe kakna ba. Aboni twi kutung bai suma suka. Saban paina se kok sai tongkho, saban bwswk dam nwng sai de ma. O agini borok khe bwrwi khe tong phaila, saban kwrwi. Chakhe tolwi sui phaina bwle borok bo. Nwng bo suri ta twi khe no. Se no thapla kwbangma se bwle. Thapa mo se mai songo no. Tei se. Abo sudun maya. Rang bo bwrwi khe phai nwng sai de ma. Ajeno naikha waisa se. O saban payani bagwi tabuk ri kisi khana bwla, tangmano kan tongdi. Chipsa bo chipsa, saban painano phano ating tongo. A konta khai twi kutung bai ta susidi. Mono kanmang khublai eko, mono ta hi nor hodi. Ko ang chi rohorkha, mono nor horkha eko, moro kisa Papa, mono bo nwng kan suka, mak tei tamo kana tongkho. Subri di tamo no. 5 bosor mono mang. 5 bosor khai tang ba? Tam khai kana lamo. Khikro kwpla kha kan tongdi. Ahare, subri de, mono kanmang khuble. Mo yang tei kisi kho, borok kanman sina sa. Mono kubuni rini ne hari o hari hamya rong pano. Aro dikhe dabwi subri ta kiting khaiye. Mono kanmang khun de. Thani subri de he. Chipsa ba chipsa mono se kana hin tongkho. Bo dikhe rang phai bor saimaya ta, aje nai khubla. Ang kha rabai kha, tei kunu rok khainda. Tei sep khai ri ta. Sep khai nai. Bwswk ba sep khai mukha? Sep ni to 50 taka haro. Hwnkhe raman kha? 50 taka. Ma, aswk sep kisa kisa khaima da. Kisa kisa khaibli mo, abono 50 taka. Oma. Nwng aro khoros wngya da hinwi aro blade nango. O tabo he, mo hai cream rok nango. O foam rok nango. Hwnkhe tamo nai wngya sa. Wngkha, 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 nangle, nangle. Khulukdi. Nogo thangkhe 5 taka balance paiwi ang khaimano chao tesa. Hwnkhe bwkhanai raman khai bwswk kha? 50 taka. Ma, aswk dam da? Teha kom khaidi ta bwkhanai rama rok ba? Omo, tam dam wngya se, o current bill ima rok, aini kotor kotor paima rok, o bwkhanai rama machine paima rok, nwng ahanja hinto. Haiphano ta chwngle teha bondo sini laijak, teha kom khaidi. Omo, abo lai khe tei kom khaimaya. Hwnkhe ba phatan laimung khamle ano, phatan teha nobar sip sip aram dam kom bo wngkhamu, hwnkhe tang saya ba phatan rajak khamle a. Norok kobor kobor, o phataro satung pra pra lama rok asugwi bwkhai rai tongmani. Buka hinwi khe buka hinjak bla. Ai, ma, bwsa rw sakro bai sukhe kam khaimani. Ngamani sikhinya da? Khaidi. Yang, yang. Wngkha, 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 wngkha. Oma, aram nangkha tak pura susto wngkha ta, sorry. Bwswk wngkha mokha? 50 taka. O, tam 50 taka sa sa khe? O ma, nwng malis khe hanya hinto, adha ghonta khaikha nono. Nwng 50 sano ang to buhai kwbang sa sanliya. Hingkai wngko bwkhanai rama bai ako bai khe? 100. O ma, tei khe kom khaide. Kom le tei khemiya mano, nini agini se onek rithai tong hwno. Tini joto ri kwlangma sidi. Ahai kwlangma yo, ang thani rang kwrwi. He he, ang semiya tini rang kwlang nangnai, agini bai ko bai. Hingkai bwkhanai pan, ano bwkhanai raman bodla bwkhanai pan rai sima nono. O ma, nwng bo jang bwkha rajak ne. Kurung kati kata semiya, bwkhanai kahin kati sa da kati kata rai man ba. Hingke malis pan khai kwlang na. Hingke malis ghonta kaisa khai kwlang sidi. Ghonta kaisa? Ang nono adha ghonta khaikha, ang bwkhanai adha ghonta khai, ghonta khai kwlang sidi. Dong pharing kai. O tir ke sa sa sidi. Thaswi khaidi. Aram wngkha. Wngkha, aswk nangliya bo kwbang kha. Aya, o. Mo muphuk buchi khatham le. Muphuk no le teisa phaikha ta nono. Non teisa bwkha rajak phaikha ta. Bahai ang totora rai simaya phuru phaikha teisa. Hey, oi. Tam khaila no oro, tam rutuk? O, rang naichungma se. Kobor no. Rang oro sob khilo chonmana nini bagwi. Rang simi oro kwlaijak hwnkhe abo simi rang ta. Rangni soman tei kwbangma tong bwle. Bwtwi rangni soman manwi rok abo. Are, yang lama twi gari laimani oro nut kwlai glak diba. Abo naichuk ta. O nut kaisa kwrwi hwnkhe gari chochole ba. Abono phalkhe bwswk rang man nwng saide man. Ha. Nono ba ang borok kaham sini tongma bole, bukusu poribar kaham ni hinwi. Atin se ang nono kai rohormani salaio. Numa bang chungma phalwi se bole. Sida nwng le ni bwkra bari sai mankha ang khai opoman wngnai. Bwtwi borok bai nai kai rikha hinwi. Lama rogo le bahai khe nwng atwi khe nado rutuk bo bang chungma phalna hinwi. Lachima sijak nwng lachiya da bo kobor sina bwla nono. Nini bagwi nwng ta ang agi bwswk aram tongmani saichung chanai, saichung no tongnai, income bo khaina nangya. Tangnai le magna magna tubui, aini nogo pok pok chari ma tongo. Aboni bagwi ni community rok rutuk ma tongkha ta, income khaina bagwi. Ang nono manjaga, manjaga thusi hin tongo. Bini bagwi no ta kaijak ya twi ma tongya da ang. Ba, tabuk no atwi rok puila kok khna nini. Hwnkhe tang chwla wngkha se phekla no. Chwla wngwi ba ma pusinai no bwrwi borok no ba. Jotono ma kaijago salsa achai phaikhe nukhung ma khao. Ang no hwng charwna bagwi kosto wngjak tongo. Nwma kipta sule. Nwng atwi si wngkha khe nwng tang chwla wngkha achai phaiba jene change khaisi sidi. Tak phano khaimangkho. Change khaiwi kak di divorce na di atwi hwnkhe. Tang cherai rok khe khaiya la tak phano. Wngkha cherai siko. O masano se haino chari tonma toni o. Tei khoroksa phai, tei khoroksa chana nangano. Ang niji niji ani o tei masano se pailaiya khe chari ma toni o. Abar tei se cherai. Huh. Tei se nwng oro gender change khainani sai tongkho. Ang agino alap khainai khe abo bwswk lakh bo nang pha, bwkha rang nangya diba. Nogo charna se rang kwrwi o boro gender change khainani rang rok sai tongno. Abo tei maya ang. Nini o tongmung rokno nwng swlaina kha swlai sidi. Ang kha bijak liya. Ani man somo ta rohor nwng atwi khai. Tam satai le nwng. Nini bagwi no ang tini kwbangma rok no manjakha bini tongo ang. Rutungmani tang simi ya. Ha. Ha. Phiya nwng bejak nai. Ang thalo thang case riri wano. Ta twi yak tisa okra borok no nwng. Okra borok siko nwng. Nini bagwi no ani life ses wngo. Bo soro khukdi, khukdi, kanjali khuklang de, khuklang de. Rwnai khuklang de. Rwnai khukde. Wngkha ang tam chum thana sa. Khukde nwng kes kes tangni bisi khukde khukna kai. Chupchap. Khukde khukna kai, khukde. Khukna. Khukde. Bini bagwi no tabuk ani life ses wngwi mwtai hai khe natok rutungma tong su. Phiya nwng ulo bejal nai, ano to khemani. Tam bejal. Nini bagwi no wngna bwle ang tabuk. Haino charna kharinani daily daily ri chum khe paina nangya da bono. Nono tongo de nai nai ano. Puri. Thani tabuk, thani, thani, thani. Mo bahaila bo, mo dino phalkaino tabuk bisole manano. Allah, kaham no bla Kancholi bo. Che, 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 mo hayo sobe borok le. Ang sat khuk gwi narwk na ba. Ta lasi misi jak khaiye. Borok rokno help khaima le, mwtwi se. Lama rogo natok rok tong bo, asa kaham kok sama se. Bokol da se buji oi amtwi khaio. Mo kamla boro mana hwnkhe, ba ba ansi kamla nai hin kalang thango. Hai, nwng tamo phaiya la, nono ang o lama naising suka. Pha phaino hwnwi, nwng phaiya wngwi ang se nono songma phaisio nogo. Kamla se mai wng tongkha. Kamla de? O ma, aboni bagwi tamo de, o chini para o kaisa manthai tongo. Bo rang kisa bisi nang tei joto kam no khaio. Bo letni phano suna bole. Do jespan nangtho. Do hwnkhe bo yang di lama tei laya hindi thangna ligina. Do, do hindi. Oi manthai. Oi. Tekrek. Kam bwtwi? Ego bo kamla nang tong pho. Tam kam ba? Kam to bisi bejel kwrwi hani kam ta. Hani kam kai kisa kothin tong tw. Hani kam khe hwnkhe mai khe ma charnai phaisa. Tam phaisa phatingni phatingtham charwano. Tamo ano chwngbo. Da kon khe biyango ba himdi. Himdi, himdi, himdi. Himdi amo kam kwrwi ekdom turuk tuk tongo. Tam nwng kha rang no kisa kha nai. Tamo ang rang bole khata. Tam nai khangai rang bari wa tija. Bari kisa. Hamya diba? Ani bwkhwnai phuna rok thok rok pairi phina ba bwkhwnai rok hamyang thapai ka bwle kun ma phulia. Mwkhang rogo bo. Suno rok pairi phina ba kisa. Tamo le thok rok. Tamo nwng teha kaijakna da? Tamo teha bwrwi sikla hai de ma tong? Teisa khar thanani bui ba, o bui nung ma hai khe. Nangya thok thak. Ari khe tong di. Tamo bui bai hamjakna bagwi de thok rok phul ba? Thok phulma ba bwkhwnai rok kaham wngna bagwi se nono pairi phai sabla. Kipta bo kipta. Tamo aswk atwi wngkha. Rang no lekha o, rang no lekha o chwla bo. Naising maliya tabuk le. O rang bai tong tong sini nwng. Manu, beng thamai ka? Mas phaigana bwle. E boya, dok boya, beng kwmai thamai ka. O, hapai di ma? O, ang khai abo nuhun suka bwle. Mairum sai tongo hwnkhe. Eko bag hat, eko twi himani. Bera di aro no. Ma, beng suka. Aswk di oro. Phone rok khai biyang bo thamai ka nong ne. Abo se phone khai chuka bwle. O phone tongmani no recharge ta tong ba, recharge ta ma khaisi ba. Ang bwswk kosto ma tong norok sai de man ba. Kunu mui kothoma ma chaliya. Ekdom mai pherok chai ma tong. Tam ma kok abo. Norok se bwtwi chwla rok bai kai roho. Agi rok le adi rok hini khwnaya bwle, o kok sulai phuru bo kaham hini se khwnaui ang ba kai homani. Chips ang sugo. Adi rok le wngna kok ya ta. Swkak si chirima ang bo bai tong maliya, kosto soi maliya. Ri kaisa kaisa se 5 mas rok kan tongo abono no chakhwi doli ri ma su twi kutung rok bai. Sapan bo paiya. Ani khe o kaisa no kaisa ri de ma paisi ba, omo no omo chum ma tongo. Akon agi bo sai maya kun boya hwnkhe ba, agi sai ma majar hwnkha khe ba, wngtwi khwlaiwi da kai rikha mung ba, kaham hinwi no kaimani. Akon tabuk norok wngko hik sai kwnwi wnglaikha, tei tamo khai swkang mana hino bihik bwsai rok kaklai da man ba. Ang eko bujok naiya no. Bujok phano wngliya bono. Atwi mangno. Kunu phano ma phuliya nuya diba kirim rok mwkhang rogo. Lete pete wng suka. Akon, boro nwng swkak di hinwi sa hinwi le, atike kagwi hamlai he. Abo cherai khonai wngkha hwnkhe ham thangano. Doijo romwi tongra di. Ulo jemon teno ham thangano abo. Ang bo kakna muchungya, bo satike toni hwnkha, sabole soimana ba, o mai phairok chawi sapung khai tong tongnani. Kun phan ma chaya. Abo ram thangkha te. O mai phairok nwng twrwngwi cha twrwngwi. Akon hwnkha hwnkhe himdi koyek mas tong phaidi ta. Tini himsidi ma. Tini thanani himdi. Akon himdi do. Sadi akon bwsarokno. Sawano. Tam chana tam nwngna kha nogo chari khani wngko mas da kha ma chaya ma nwngya wng tok khaina le. Se wana lang sukha. Ai khe nogo bwswk kaham kaham chai tong. Oro phai khe ma twi si ri rok khai. Age ang bwswk basiya basiya kan tong. Tabuk amo namo, amo namo. Akon, do akon. Atwi kok samaya rok ta sachidi akon. Abo atwi kok rok samaya bwsai kakna rok. Nuhun gari chwla san thani. Biyang tha sire bari o si nuhun ayo na. Biyang bo thangkha. Asuk gari akon. Phari. O, ta haino phailama norok kha. Thai ta matwi rok sai tong. Nok bo. Thang bo naiya gwja hwnkhe, buma bupha bwrwi se tam khai tong bai kha hinwi pansi thaya gwja. Tei ha se phone khai nai bai ma bo, phone bo switch off gwja. Hwnkhe ba mwchai rok tam khai tong bai kha hinwi thang nai gana hinwi phai kha ta. Norok khe phaimaya diba, nong hai tei tam kam tong ba, hobong sabong cha o, thu o, lokai lokai berai o, norok khe phaimaya. Khe nwng tam sai tongkha ma rok no tei khai. Norok bo tam saka bo, ani bwswk se kam bang. Hobong sabong khai bo se khai kulpaya. O kam no khibi dang bwkra pari berai tongwi nane. Norok phai khe tang ba, norok to phai glak. Bwchamari no sa sai tongnai. O mangso, a koto koto, hati bag kupulung kupulung khaiwi phai ani hinwi asai tongnai norok. O da Biplop songkai, bwkra song phai khe tam tusiro, hati bag kupulung kupulung. Twma bo aswk tubai saimaya. Gari bai simang si tuma nuk ble. Apa ani khe kwpal hamye kwpal. Ano khai ani bwkra song se asai tongnai. Buphuru tuno hinwi. Da kon. Teisa phaiphuru tusini ta. Gari supungwi tuana aphuru. Akon himdi chini nogo tak salnwi satamswk tongnani jat khe himbai gera ta. Eko nukha nukha. O kok no kok sa sasao khe. Ano jeske pan bong aro twlangwi bazar hati khaina ta. Jeske pan ang dang swbainani. Norok khaimaya khaimaya sadi. Ang phano bazar hati khairi chuano. Tamo kok kok sa. Oi, nwng ma nang ma songno bazar khai chariba. O waisa puro sal kaijak duro bo hati khaima bai sabaya sabaya wng tongo amono no. O ma, o waisa khaimani no. Ang bwswk rang bai khe sai rwma. Aboni bagwi ta ang bwkra bari hin khna khe kis kiri su. Himdi himdi akon. Ang no jotono hati rok khaiwi misti rok paiwi twlangwi. Paran borok no bo nuhun chari bai ano ma chwla sa song misti tubu hinwi. Himdi himdi. Tiyar khailai di himdi. Thaya. Ulo khe para rogo kirta hinwi opoman khaibai ano. Agini theke se saiman tongo. Ani buma bupha bo sai phaio. Bwkra bari thana hwnkhe no tam tam hati rok khai twlang nango hwnwi, nijin khai twlang nango hwnwi. Da kon hwnkhe nok thaya hwnkhe eko manung no phan twlang siwano. Twlang di, twlang di, bono khai twlang di. Hwnkhe eko koyek maswk tongkha hwnkhe norok phai twlang thang pai sugdi ta. A kok kok sa sasao khe. Abo khe ang thang maya, ang hati khai nangano. Oh. Norok dun mar phaidi, mar phainai. Da kon hwnkhe tiya khaidi, ang tun di phaiya na kon. Thana khai nwng thani. Nwng thaya hwnkhe ang bo thangya, nang kha kwnwi thanani. Olo kha toi songo bai paran borok rok bai hinjana bagwi da. Bwsai bai eko tong bai wngwi phai to phaikha hinwi, buma bai hinwi. Thangya ang hati hwnkhe. Akon chwng thaliya thaliya, mana phan mai sari rok hor ta mai rok songna hati khainai di nwng. Boron mai moi, mai chakhe himda mano ba? Tam rok sai tongkho. Mai chakhe himangla, abon mai chai thai tesa sori helengwi himangla diba? Tuni suwana hwnkhe mano. Tuna nangya, tuna nangya. Ang thang siwano. Eko manung bo thaliya hwnkha hwnkhe. Thang siwano. Da kho. Ma bwkha rok ta twi si do. Twi ya. Thangkha. Kaham khe tong lai di do. Eh, masuk tam tukha, na naijiya khublo. Nwkhara masong bwswk maya gwnang. Nwng hai chip sasa riya phano. Biko. Ai tura ano bo. Tuloro. Ture. Ture ako ano bo. Tuloro. Tam tam tukha nai gana ko. Oh, tukha bukho. Ai mono hwnkhe hal isinai phalgai de harang. Tam phal tono sa ma tu ma rokno pa. Oh, tamo phalgai bwswk rang man sadi ma. Tana se tabuk, asa dini ma saya. Turi, kutul de. Turi. Tamo oro sek to phaike. Kutul de turi ang sana ne. Turi tam sek to phaino. Eh. Tadi tam khine. Tak tam no tam khaisina sa. Bobo sai miya, ang bo sai miya, jaha khai rika. Nwng chasi tabuk mano khosawi. Ladu, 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 muri chanachur ladu, jotono tongo. Pura taja, taja, kiting, kiting. Painai joto, pai phaibai de. Ladu, ladu, ladu. Ladu painai? Painai. Bwswk painai? 20 taka. Iko na hading kamo? Oi ladu, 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 muri rok, chanachur rok, gilama suko ladu, ladu, pai phaibai de. Pura kothok, kothok, kwtwi, kwtwi. Uff, tini chanachur phalma bwswk rang mankha naigina. O, mankha bwla. Mani khe ni gwnang na ta. Ba, modi khe naithok suka, ang bai khapi suknai. Ha, ha. Ma. Tamo? Bor rang mani paila nwngmo? Ma, bor rang mani paikhe no? Nok rok no mani rok phal, kun phalna kwrwi ble mono khungo. Eh, ani rang pura o rang khatijak na hakata. Alamo bwrwino uansuk o rang kharijak rok jana hano hosika. Moto thikno tongo. Thikno tongbai bwla, bor rang mankha nwng abo? Ni rang bai de pai ba mo. Hwnkha? Masi kwlang bwla ma ba no? O. Bwkrajwk da kwlang? Ang ba hinkha boro aswk rang manwi ri kene aswk kwtal chang chang paiwi ang rang rong da nahar nahar aswk khatimani kosto khaiwi. Huh. Bwkha se khikrok sok tong kha bwle uanamani morok nahar kha hinwi. Nwng pairi aphani ko masong pairi phaio. Pairi phaikhe ri phaikha ta kandi ta khaino. Tan sai tong nang ba ang ani rang nahai khe nangjago. O rang rokno tan hari ko. Boro naitugwi manang kho, ma bo sori ba, ma kwrwi kha. O dara, nwng si nokni borok no nuk? Ha? Si nokni borok no nuk hino dara nwng? Oh, nukya bwle mwnai. Borok se naitugwi kari manang kha bono bo. O mwnai, bo thangnai se noro. Ego yang no bazar thangnai phaimani. Nini dara no nuk yang rok laimani. Nukya bwle bazar go wngna ta. Do kisa naikhe re. Da gom bazar go nuk ang sai horano. Ma naituk suka bono biyang bo thang tong kya. Da gom sai rohor to dakti. Tamo, tamo na swngnai to, bui bazar hati hutu khaima mliya, takla aswk bai dam kom khe mano hinwi naising tongmani. Ayang ma sori hamyang tokha bo, nwng khe tabuk da sok pai. O, wngjak kha ta, no drama, kwtal drama, wngjak kha ta. O, mo bwtwi, bui haya saya wng tongma bo bisas khaiya. Atwi rok phano bisas khaina bai kisa. Himdi dakti thanani reserve khaidi gari, naitukdi. Nang o drama no bujo ang. Ano twlangna bagwi ta. A ba reserve. Gari reserve se sai tongkho. Thaya ang. Bwtwi chwlano, nwng thaya phano ang thangano himwi, ang himwi thamaya diba? Tamo aswk atwi wngkha chipsa chwla bo, haya saya phano bujiya. Thaka ang himwi thana sao. Thangmaya ang, ano twlangna bagwi ta jeswk khe phano, ang thas thaya ta aro. Ma. O rang bo boro manang kha. Aswk rang bo rinai kwrwi. Sanai bai sukha. O bwsa mari bo phaiya bwtwi bo. Ang basi basi gala kha mano. O doctor bo naimani. Agartala twlang di hinwi sai tongo. Tak boro rang mana ba keb se rinai kwrwi. Boro rang manani. Nijini kwrwi hinkhe tei no. Bisas bo khaiya kha bwsa mari bo. Chara khai se ma tongjago. Himde, himde, miko ma tamo kha. Hospital o twi di himde. Agartala o sinijak doctor masa tongmani aro twlang thalainani. Rang khai rang, bo rang mana sa. Rang ba nang khai ang rwan ta, rang ni bagwi tang wanai tong ba. Himdi, nin ma khan maya diba? Ang bo bono phunuknai ta tabuk mano. Tamni bagwi wanai tong mano? Norok agi ana se kita kita hino. Tamni bagwi kita wng norok saida man ba? Agi o ani babu sori haya. Hospital o lik lik kwlaijak. Aro rang sanai khe keboni thani maya. Hwnkhe aboni bagwi dukho nangwi ang aswk khe rang aje kha tabuk khai. Aswk kita hinjak hinjagwi babu nang aphuru narwk da mansi ba thwi thaka. Aboni bagwi se ang twngna bwle tabuk. Tabuk sori haya phuru khe mano sori haya phuru khe ang phunuk sinai ta himdi je rang nangsa ang rwnai. Twi di, twi di. Twi di akon. Tiyar khai di, tiyar khai di. Tesa khe ambulance phai ano. Ei, ambulance first phai kha, dori, dori, dori. Twi di akon phare. Himdi, himdi, himdi. Bwsa de ma. Yapre, biyang thakhe. Tamo. Ma nwng tang to hola bo. Ta rignai simi chumjak buino khai tam hinane. Ri sui rijak ani amo kangsa. Nini ri khai tai kha? Phalo hari bai ka ang. Iko phalwi rang 5000 ma kha ang. Toro toro nai gina? Ma nwng swbai swbai no dili amo ang thani tondi. O ma. Takhan bik chan sala kitang thang chu an kita himale. O ati kan tongna nang ta. Mo kam nang phuru yasa swbai yang mo. Bwrwi khe rwng thangla nwng abo. Hwnkhe mo TV rok phalo hobai ma chasuna. I phalo hobai sinai ta. O mo joto phalo hobai tesa rang manglak diba na? Mo TV bo ta hani ne nam naijak ya hani tong tolai se. Abon ta.